Selamat lemai semua ngau meri tapi basa. Begulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai, kita lanjur ngagai isi berita. Semua pengajar ke pulai ke Sarawak ari Semenanjung Malaysia, Sabah enggau Labuan mesti kuarantin ba palan kuarantin ke udah ditetapka di negeri tu pengelama 10 hari udah diteritka berengkah hari 4. Sapi Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas semadahka peresa deka dipejalaika dua kali ianya maya keterubah sidak datai enggau hari kedua kepenudi dalam timpuh kuarantin sebedau dikemendar keluar ari palan kuarantin. Ia kemega Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenye Negeri JPBN Sarawak madahka sida mesti nampung lalu timpuh kuarantin di rumah pengelama 4 hari nyemak pemutusnya negatif. Pia mega, ngagai sida tengeriput kedirek bak kadang menua pesisir, dipinta mesti kuarantin 14 hari bak palan kuarantin ke udah disediaka. Keputusan Jawatankuasa Pengurusan Bencana hari ini bagi kemasukan semua guru ke Sarawak daripada Semenanjung, Sabah Labuan, mereka akan menjalani kuarantin di pusat kuarantin yang ditetapkan selama 10 hari. Ujian RT-PCR akan diambil pada hari kedua dan hari ke-8 dan dibenarkan discharge pada hari ke-10 setelah keputusan ujian negatif. Mereka akan menyambung 4 hari pagi kuarantin di rumah. Manakala bagi guru yang melapor diri di kawasan pedalaman, mereka akan menjalani kuarantin wajib 14 hari di pusat kuarantin. Nangkan Kenya, bisik sitik kluster baru ianya kluster Keranji Tabuan ditemu di Pelilih Kuching lalu nyadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak diatu nambah ngagai 1180 kes. Dua buah rumah panjai udah diterit ke atau nagang pemindah diterit kagi PKPD di rumah Sungai Putong Ulu Undup enggau rumah Boi Panjai Lubok Antu di Sri Aman tekalanya berengkah hari 4. Chairman Komiti Mutar Kepenusah Ngenyek Negeri Sarawak JPBNS, Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas semadaka tu berindia bisi kes positif COVID-19 diripot ke di dua rumah panjainya. Lockdown ini bermaknanya kita menentukan bahawa tidak ada penduduk rumah panjang keluar dari rumah. Dan apabila kita melaksanakan lockdown ini dan semua jabatan PDRM dan juga jabatan kebajikan sama-sama datang membantu kerana orang rumah panjang tidak boleh turun membeli barang makan, jadi jabatan kebajikan akan menentukan makanan dibekalkan kepada mereka di kedua-dua rumah panjang tersebut. Ko ugah kelimpah nagang pemindah habis nadai 14 hari pengawalnya di kes aktif megak cakah di Pejalaika. Tuk laban kes ke 1177 engau 1180 ditemu bisik ngelawa maya hari Christmas sebedau ditemu positif maya 7 Januari 2021. Kedua-dua kes tu peranak kandang menua tek keudah berperesa COVID-19 engau diperubat bak klinik pengarai Sri Ahmad maya 6 Januari 2021. Lalu kes dikategori ke kes berampit setempat. Pasukan Gerakan Am PGA Brigade Sarawak mujur ngemuntan ke pengawal dagang belalai. Tengok uji mai insap engau air bisa ke berungkus dekat manggai 3 juta ringgit. Komandannya SAC Macha Atta madaka pemujurnya hasil dari operasi ti dipejalai kabak dua palan di Kuching, Serian engau Miri Bintulu. Kok Manca Madah, bisi 5,000 karton insap burak engau 1,160 kutak air bisa tin serta 87 kutak air bisa udah ditemu bak sebuah workshop Batu 13 Jalai Kuching, Serian. 3 buah lori ditan engau 5 ikut lelaki peranak kandang menua tu megak ditan ngambil ke uliah berjalai ke atur kepatut. Semua barang ke dirampas engau ditan diserah ngagai Indu Opis Polis Pelilih Pedawan ngambil ke ditasat silia. Lalu kes timiri pemujur unit wisik batalion udah tetemu ke bermacam jenama insap tidak pelabak berungkus 1.17 juta ringgit. Kedua-dua kes ditasat babaro Seksyen 135 dalam kurungan 1 Subseksyen D Akta Kastam 1967. Jelatung Semin di Dermaga Kabong deka digaga bebaruh projek Transformation Menua Pesisir RTP. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Kabong Muhammad Che Kadir. Projek tu deka digaga dalam timpuh ti semak beungkus RM500,000. Nangkan ke nya, bisi siti agi projek ke deka digaga iya nya jematan lama di Kubur Islam Kabong. Jematan ti beungkus 300,000 nya deka dikemanah tikas lalu dipelaba tembu kena 25 Jun 2021. Kita betemu baru. Pengaji mesti nyediaka palan kuarantin ke diri empu ungkup pekerja menua luar ke positif COVID-19. Menteri Pengerja Pengawa Datuk Seri M. Saravanan madahka ungkus belanja perubat serta belanja pemakai pekerja menua luar semanjai timpuh kuarantinnya mega dipelanja pengajinya empu. Ko iya madah, pengaji dipinta ngeriput ke ngagai Upis Menteri Pengerai, KKM ngau lengkas nyemak bisi raban pekerja menua luar sida positif COVID-19 pengudah beperesa. Ko Saravanan madah, pengaji mesti nganjung pekerja menua luar sida beperesa COVID-19 seriris ngau atur nyeliah ngau nagang penyakit berampit, atur dalam kanan dua berampit 2020 bak baru Akta Nyeliah ngau nagang penyakit berampit 1988 te diterit ke maya 1 Januari 2021. Upis Menteri Perengka Pengangkut Sarawak dekat natak penyampau pejalai bilun tama ari Semenanjung ke negeri tu tingau pejalai ke Sibu Engau Miri. Ripih ke baru, pejalai penerbai bilun dekat diatur lalu diterit ke berengkah 9 Januari tu. Menteri Ya Datuk Lee Kim Shin madah ke Bepelasar ke pemutus Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, maya 5 Januari itu tadi, Upis Menteri Ya dekat nulis surat ngagai Serikat Penerbai Bilun Malaysia MAS, Air Asia engau Maswing sentang penerbai bilun ti dikemendar ke. Tu dikena nagang pengelekai COVID-19 berindia ari penambah penyampau kes di Semenanjung Malaysia engau di Sabah. Berengkah 9 Januari itu, semina dua penerbai bilun aja diripih ke berjalai ari Kuala Lumpur ke Sibu setiap minggu, lalu MAS dekat beroperasi kena hari 3 ngau hari 4, lalu Air Asia beroperasi maya hari 6. Ungkup penerbai bilun Air Asia ari Johor Bahru ke Sibu, penerbai bilun ti kepenudi ianya kena 9 Januari, lalu nadai penerbai bilun ari palanya nyentuk ke dipadah ke baru. Kuk Li, semua serikat penerbai bilun semina ulih nyual tiket nitiah keripih pejalai penerbai bilun ti dikemendar kaja. Sebarang penerbai bilun ti dikansel patut digagak tumu serta notis ngagai pasinjer dikena nyeliah ke penanggul kena disadang jadi. Projek pemansang menua pesisir cakah dipejalai ke dikena nentu ke bida takah antara negeri engau kandang menua pesisir boleh dikurang ke. Nyaklai perintah berbenda dalam mengatur mayu bengkah program pemansang nengah agih belanja ti disediaka. Kaban Parlimen Batang Lupa Datuk Seri Rohani Abdul Karim nyerah ke duit turuk penyampau RM419,000 bak baru projek MIT pemansang menua pesisir MRP engau projek Mesra Rakyat ngagai 24 buah gerempuang JKKK engau surau di Sitak Sebuyau maya hari 4. Hari ini insyaAllah kita akan menyampaikan geran peruntukan MRP dan juga PMR kepada 24 buah persatuan JKK dan surau di mana hari ini jumlah peruntukan adalah 419,000 ya ringgit. Dan saya harap peruntukan ini akan digunakan sebaik-baiknya seperti yang dimohon di dalam permohonan tuan-tuan dan puan-puan. Pengawak nyerah kegeran baka ungkup ngemanah ke parit, ngangkat manah jalai alun, ngemanah ke tabika kemas, ngagak jeti, nyeruri atap engau melanja ngagak astaka serta gelanggang sekolah. Berbak engaunya, peranak ari Kampung Mambai berasai lantang ati laban pemisi jeti orang berikan air sungai dekat ngemudah ke pengawak sidak nengah bantu ke diberi berungkus RM25,000. Ini saya mau mula sebab kini tu dia orang susah mau ambil udang. Nangkap udang pun susah sebab jalan jeti si ada. Baki jalan si tahu madah lah sebab jalan lumpur pasir sebab pasir kelalu gila lumpur tidak susah mau naik kalau air kecil. Kalau air besar. Ba pengerami ke sama, Rohani deka rayat terus ngasi ke standard atau pengawa ti udah ditetapka lebih agi maya atur nagang pemindah mulai ke pemanah diteritka. Taja pia bejalai ke SOP nya mega ke pengelikun semua orang. Naka tu dulu berita Iban pukul 4 lemai pengudah tu meda berita Iban ba pukul 7 malam. Terus ke pengerindu kita meda berita hari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.